Тарбыздың қызы бар, олы бар. Ата копчи. Мына шері бар ғой, шері кәтті болса қарасы, ол қыз. Қыз тарбыз. Мына майда. Кішкене болса ол мальчик. Арбыздың шынысы бар, қыздікі шырын шығады. Қыз шырын шығады. Күлме. Қауында шы, қауында жинсі ел мүм? Қауында жинсі ел мүм? Қауында ел. Нұрмамат 6 елден бері Москвада мейва сатучысы болып ішлейді. О, яқшы сатучы болыш үшін үдді бұралықның өзі кем. Ачық фейлік ва қазылкәшлік савдада жүді қол келеді деген фікірді. Башқа хамкәсіплерден көрі көп іш хақы алышының сәбабыны хам шында деп біләді. 5-ден 10 ача ішлеймін. Күшқұрым 5-ден 10 ача. 5 саат ішлеймін. Күндізі квартирада дамалымын. Та саат 10-нан та 5-кәші оқылаймын. Ятамын, дамалымын. 5 саат ішлеймін кетемін. Неш піл тапасы шу 5 саатті? Бір күнде 2300 рул піл аламын. Зор қы? Яқшы, Құдаға шүкір, Аллаға шүкір. Шын үшін қачып үрішке әмразыз полицияда? Қачым, Құдаға шүкір, әмәз таныйды, лекін бұлан ені қануны шо, бір барамын келемін, тамам, все. Таныйды мені. Танысы әм, тінші қоймай әпті ө? Бұ Малайзияның полицияләрі жүді яқшы, мен үшін. Бақта қоймай тоғырысын әйтейін? Я чын патқанлық лейді, мен үшін яқшы. Барамын келемін, тамам, олекін законын оп кететті қанын дайырасыда. Немеге? Апарады, пүші сақылайды, ені қойып жәрі, тамам. Пұл мұламайды мұ? Йо, пұл мұламайды. Анда-занда штраф қылады. Қанча штраф қылады? 2 мүн. Шта жылай, арбы 40 рублей, килограмм. Маленький есть. Маленький. Вот такой маленький, сам маленький. Мармелад, шоколад, я. Нет, понятно, что он хороший. Серьезно? Серьезно. Чанча еще дюр. А еще меньше, поищите, пожалуйста. 290 рублей дайте. Она помощник. Помощник, да. Сколько он там? 7 килограмм, 300 грамм. Я даже не донесу его, нет. Недалеко дома? А, ой, да. Көрепмен, базылар сәл инжинра болады. Хар хылда клиент болады. Бір күн бір хыл білен яқшы боласыз, бір хыл білен яман боласыз. Бір хыл яқшы болса ем келтіріп бері, анан яман чықты деп. Шырын өзі, шырын амас деп. Қайтар боп келеді? Қайтар бір хыл ап келеді. Шырын шырынмасыны қайырдан біләсі? Хар бір менге тавар апқыса, хар бірден біттеден еп көремен. Кейін клиентлер менден сорайды. Кесілі ма, сладкі ма, косыны ма. А мен бұл нема дейсе, косыны деймен. Бұл кесілі, кесілі, вешіні. Бұл кесілі, хам асыны. Тарбызды оламан дейсе, пычақты ішіге ұрып, кесіп, ауызға беремен. Наразлы чығады сан, наразлы. Не вкусно, не сладко будет, обратно принесу. Не, ничего. Девочка, не мальчик. Мальчик. Девочка нету, да. Сейчас нету, уважаем. Да. Анака. Сава.